Ce soir-là, il n'y avait que le vent pour témoigner. Un vent froid, coupant, qui semblait porter encore l'écho d'un passé brisé. Elle avançait lentement, comme si chaque pas la ramenait vers une douleur qu'elle avait tenté d'enterrer. Lui, immobile, l'attendait déjà, au même endroit où tout s'était effondré. Quand leurs regards se croisèrent, quelque chose vibra, un mélange d'amour, de peur et de fantômes jamais oubliés. Il avait trahi, pas un simple mensonge. Non, le genre de geste qui détruit une confiance, qui déchire l'âme. Elle s'était éloignée, jurant ne jamais revenir. Mais l'amour a cette cruauté sublime. Il ne respecte ni la logique, ni les promesses. Elle respira profondément, comme pour se protéger. « Pourquoi tu m'as demandé de venir ?» demanda-t-elle, la voix tremblante. Il hésita. Ses mains tremblaient aussi, et pas à cause du froid. « Parce que je n'ai jamais cessé de t'aimer, et que ça me tue. » Le silence tomba, lourd comme un couperet. Ces mots, elle les avait entendus des dizaines de fois dans sa tête, avant de s'endormir, avant de se réveiller en pleurant. Mais les entendre là, devant lui, c'était différent. C'était réel, trop réel. « Tu m'as détruite, » murmura-t-elle. Sa voix n'était pas en colère. Elle était brisée. Et c'était pire. Il ferma les yeux. « Je sais. J'ai passé chaque jour à porter ce poids. Chaque nuit à souhaiter qu'on me pardonne. Mais je ne mérite peut-être pas ton pardon. » Elle sentit une larme couler, chaude, tranchant l'air glacial. « J'ai essayé de t'oublier. J'ai essayé de t'effacer. Mais comment effacer celui qui m'a appris à aimer ?» Il avança un pas. Elle recula, instinctivement. La peur. Pas la peur de lui. La peur de ressentir encore, de souffrir encore. « Approche pas », souffla-t-elle. Il s'arrêta net, et c'est là qu'elle le vit, ce regard. Le même regard qu'autrefois, mais assombri par le regret, la douleur, la solitude. Ce regard qui disait « je ne trahirai plus ». Ce regard qui faisait encore battre son cœur, même si elle voulait qu'il s'arrête. « Dis-moi juste une chose, dit-il. Si je dois disparaître de ta vie pour que tu sois heureuse, je le ferai. Mais si une seule part de toi, une toute petite part, m'aime encore, alors je resterai. Je me battrai. » Elle sentit ses jambes flancher. Son souffle devint court, parce qu'elle savait la vérité. Oui, elle l'aimait encore. Et c'était ça, la vraie terreur. Elle s'approcha, lentement, comme quelqu'un qui marche vers un précipice. Chaque pas était un débat intérieur. Son esprit criait de fuir, de ne pas retourner vers la source de sa plus grande peine. Mais son cœur, ce traître magnifique, la poussait en avant. « J'ai besoin que tu comprennes, » dit-elle doucement. Aimer après une trahison, c'est comme marcher dans le noir. Tu avances, mais tu ne sais pas si le sol sera encore là. À chaque pas, j'ai peur qu'il s'effondre. Son visage à lui était un livre ouvert. Il comprenait sa peur. Il ne cherchait pas à la nier. « Je ne te demande pas de courir, » répondit-il, la voix basse. « Juste de ne plus reculer. Laisse-moi avancer avec toi, dans ce noir. Je serai tes yeux. » Elle le fixa, cherchant le moindre signe de mensonge. Il n'y en avait pas. « Et si je tombe ?» souffla-t-elle. Une question qui venait du plus profond de son âme brisée. Il eut un très léger sourire, triste et sincère. « Alors je serai là pour te rattraper. » Toujours, ce fut, à ce moment précis que quelque chose céda en elle. Le risque était immense, mais le vide de son absence l'était encore plus. Elle laissa tomber ses défenses, prudemment, douloureusement, mais sincèrement. Elle posa sa main sur son torse. Il retint son souffle. Il n'osait même plus bouger, comme si le moindre mouvement pouvait briser ce miracle fragile. « Je ne sais pas si je peux te pardonner complètement, » murmura-t-elle, sa main sentant le battement frénétique de son cœur. « Pas encore, mais je sais que je veux essayer, avec toi. » Et dans cette nuit glacée, leurs deux cœurs brisés commencèrent à se recoller. Pas d'explosion, pas de grand miracle. Juste deux âmes meurtries, qui, malgré la peur, retrouvèrent le chemin l'une vers l'autre. Un amour interdit par la douleur. Un amour qui, malgré tout, refusait de mourir. Et peut-être que c'est ça le vrai courage. Aimer encore, même quand tout fait peur. Si cette histoire t'a touché, laisse ton cœur parler. Un petit like, un abonnement, un commentaire. Parfois, c'est le début d'un autre miracle.